My name's Robert Morgan and I run a business called Gower Fresh Christmas Trees, which is in the north of the Gower, surrounded by thousands of Christmas trees, 500,000 in fact. Ar fferm Gower Fresh Christmas Trees, mae Rob yn ailgylchu'r coed Nadolig drwy aredig y tomwellt o'r coed i'r ddeiar ar gyfer y cnwd newydd. Mae'r hen goed yn cynhyrchu rhai newydd, felly mae'n un cylch mawr. Mae'r fferm hefyd yn gatref i un o'r bychesu mwyaf o geirw yn Prydain. Fe drodd Rob y siediau wyna yn ganolfan gwyl y gaeaf dan do, felly mae'n teimlo fel Nadolig drwy gydol y flwyddyn iddo. Un o hoff lefydd Rob ym Mro Gwyr yw bai pwll du ar arfordir y de. Mae'n ymweld â'r traeth bob dydd, boed i nofio, i redeg, i fynd ar ci am dro, neu i wneud yoga. Tafliad carreg i ffwrdd yn Llanmadog, mae The Britannia Inn, tafarn sy'n dyddio nôl i'r 19fed ganrif. Hoff gwrs Rob yw un o'r prydiau arbennig sy'n cynnwys cocos a bara lawr. Mae'r cocos yn cael ei casglu yng ngolwg y dafarn yng Nghylfach Tywyn, mae'r cregyn gleision yn cael ei casglu ar bwynt Whitford, a mae'r llyrlys yn cael ei dyfu ar y corsif. Today you've seen just a snippet of what Gower has to offer. Gower is an amazing place in all weathers, in all sunsets and all sunrises. I couldn't think of a better place to be.